Nú var alveg komið 2-0 upp á móti, já, ríkjandi íslensku bikarmeisturum. Þetta hlýtur að vera kærkomin tilfinning. Mjög góð tilfinning. Mjög gott að fá þennan sigur heima. Hvað er að skapa þetta fyrir þig í dag? Við erum bara tvö mjög jöfn lið og við vorum bara að spila getum alltaf að spila betri vörn, en við vorum að spila góða vörn í dag og það er það sem að skila okkur sigurinn í dag. Það sem að þjálfari ykkar talaði eftir síðasta leik var að halda Dinkins niðri og ykkur tókst það mjög vel í síðasta leik en svo virtist þessum fyrri hálfleik á þessu leik að hún væri að koma svona svolítið á stað en því ná einhvern veginn að kæfa það í seinni hálfleik. Þú var ekki að sessa þú fórum við út í seinni hálfleikinn til að klára þennan svona. Við erum búin að vera með ákveðnar áherslur í okkar vörn og við svona styrtum aðeins á þeim í seinni hálfleik. Já, hvað nú farið þið kefla ykkur í næsta leik til þess að klára dæmið er ekkert, hvað þurfum við að gera til þess að ofmetnast ekki andlega? Það er bara ekkert í boði að ofmetnast andlega, þetta er bara hörku gott lið og til þess að vinna þá þurfum við bara að koma virkilega tilbúnar og halda áfram að spila bæði góða vörn og góða sókn. Lokin á þessu leik, freka í aft, þú setur risastóran þrist og setur svo í kjölfræða nokkur sóknum seinna. Þegar risastór víti líka til þess að koma þessi í tveggja sókna leik, er ís í æðunum? Það er ís í æðunum. Nei, ég meina, er maður ekki að spila körfubolta til að spila svona leiki, svona moment? Og setur maður það bara allt á honum? Það er það sem maður vill gera allavega. Ok, takk.